Herkese selamlar. Bu videoda EOSO Z19 klavyesinin hem kutu açılımını hem incelemesini hem de yükseltme işlemlerini birlikte yapacağız. Bu video bu yüzden uzun sürecek. Ne anlattığında 13 dakika sürdü demeyin lütfen. Klavyeyi anlatmaya başlamadan önce bu videoda kullanılan 3 ayrı parçanın yani klavye, switchler ve keycap'lerin ikinci el olarak alındığını belirtmek istiyorum. Aslında bu videodaki amaç zaten tam olarak bu. İkinci el bir yükseltme yapmaya çalışsak neler olur, ne kadar tutar, ne kadar uğraşırız. Öncelikle EOSO marka bir ürün alacaksanız dikkat etmeniz gereken en önemli kısım kutu üzerine yapıştırılmış etiketlerdir. Bu kutuda fark ettiyseniz RGB ve red etiketleri vardı. Yani bu da demek oluyor ki her bir ürünü RGB değil EOSO markasının. Benim gördüğüm 3 ayrı çeşitli aydınlatması var. Bunlar zaten etiketler üzerinde belirtiliyor. Bunlar RGB, Rainbow, Single yani tek renkli. Switch kısmı da çok büyük ihtimalle Red ya da Blue oluyor. Kutu içeriğine şöyle bir göz gezdirdikten sonra artık açılıma başlıyoruz. Artık Çin klavyelerinin bir standardı haline gelmiş olan bu poşeti açıyoruz. Bu poşetten ise toplamda bir tane Space tuşu, bir tane ESC tuşu, bunlar turuncu renkli olmak üzere, iki tane switch, bir tane tuş sökme aparatı ve bir tane de switch sökme aparatı. Burada bahsetmek istediğim önemli bir nokta var. Bu özellikle EOSO markasının yollamış olduğu switch sökme aparatıyla switchlerinizi sökmemeniz. Çünkü yani inanılmaz sert olduğu için ve Çin switchleri de çok hassas olduğu için çok kolay bir şekilde sökerken kırılabiliyor. Bu yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Artık klavyenin kendisine geçebiliriz. Burada söylemek istediğim ufak detaylar var. Yani uzaktan bakıldığında tam bir Çin klavyesi gibi gözüküyor ki bence de öyle. Ama bunda en önemli pay tamamen keycap'lerde. Çünkü keycap'ler çok ucuz hissettirdiği için aslında diğer özelliklerini insanlar yok sayıyor. Bu sebeple de bazı ürünler hak ettiği değeri göremiyor. Ben burada şunu yapmaya çalışıyorum. EOSO markalı bir ürün de aslında çok güzel seviyelere getirilebilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum bu videonun genelinde zaten. Şu anda bakıldığında bu kablonun aslında düz bir plastik kablo olduğunu görebiliyoruz. Fakat burada benim bahsetmeye çalıştığım nokta şurası. Bir marka size en baştan kaliteli parçaları sattığında ve bunu Türkiye'de yaptığında çok yüksek bir maliyeti oluyor. Fakat bu şekilde alıp kendimiz özelleştirdiğimizde istediğimiz parçasını özelleştirdiğimiz için yani isteyen kablosunu plastik bir şekilde kullanmaya devam edip maliyetini düşürebiliyor. Anlatmaya çalıştığım nokta tam olarak bu. Bu durumu da açıkladıktan sonra hemen klavyeye bir bakış atalım. Şu anda kendi orijinal keycap'leri gri ve siyah tonlarda. Bu görseli, şu anki görseli aklınızda tutmaya çalışın ve en sondaki görsel ile karşılaştıralım. Aynı zamanda şimdi bir ses testi de yapacağız. Onu da dinleyelim. Onu da aklımızda tutalım. Aynı zamanda önemli olan bir diğer nokta da LED'lerin keycap'lerle olan uyumu. Burada geçişlerde bunlara da dikkat etmenizi istiyorum. Bu arada ufak da bir ekleme yapmak istiyorum. Şu anda gördüğünüz fonksiyon ve kontrol tuşlarının aslında yerlerinin değişik olması gerekiyor. Ben yanlış takmışım. Bu noktaya kadar yalnızca klavyenin genel bir kutu açılımı ve izlenimi oldu sadece. Uzaktan bir izlenimi oldu. Bu kısımdan sonra ise özelleştirme aşamalarına geçiyoruz. Burada tam bu noktada bahsetmek istediğim konu switch konusu. Az önce yani videonun başlarında bahsettiğim kısım o switch sökme aparatından bahsetmiştim hatırlarsanız. Switch sökme aparatı kutudan çıkanla şu anda yapıyorum ve gördüğünüz üzere ya da birazdan göreceğiniz üzere switch'i kırıyorum. Yedeği olduğu için bir sorun yok fakat birkaç kez daha bunu kullanırsam birkaç tane daha kırma şansım var. O yüzden
Hemen bu kırma işleminden sonra diğer switch sökme aparatıma geçiş yapıyorum. Bu kısımdan klavyenin 2 pinli bir switch yapısına sahip olduğunu anlayabilirsiniz. Ve zaten aynı zamanda LED kısmı da anakartına, yani klavyenin anakartına gömülü olduğu için yalnızca switchleri çıkarıp takacağız. Herhangi bir işlem yapmamıza gerek kalmıyor. Video çok uzamasın diye keycap sökme ve switch sökme aşamalarını hemen atlanmış şekilde yapacağım. Atlamadan önce bahsetmek istediğim bir nokta var. O da tam olarak bu kısım. Yani büyük tuşlarda gördüğünüz üzere bir fazladan destek alabilmek için 2 tane böyle siyah kısım var, görüyorsunuzdur. Oralar bir yağlı yapıda. Önemli olan buraların zarar görmemesi. Çünkü eğer burası kurursa, yani buradaki yağlı o yapı kurursa tekrardan bir yağlamak gerekir. Yoksa bu kısmın sesleri çok inanılmaz kötüleşiyor. Buna dikkat edin. Bütün keycap ve switchleri söktük. Artık sırada yeni takacağımız switchler ve keycap'ler var. Ben bu özelleştirmede Echo Maker'ın Bluebird switchlerini kullanmayı tercih ettim. Yani tercih ettiğimden kastım, daha uygun fiyatlı olarak bunu bulabildim ikinci el olarak. Ve Türkiye'den aldığım için de çok kısa bir sürede elime ulaştı. Ayrıca fiyatına göre de oldukça güzel bir sesinin ve oldukça güzel bir kalitede bir ürün olduğunu düşünüyorum. Videonun son kısmında bütünden kastım klavye, switch ve keycap'lerin maliyetini son kısma ekleyeceğim. Artık sırada switchleri klavyeye takmak var. Bu kısmı da çok uzatmadan atlayarak geçiyoruz. Yalnızca nasıl bir ses çıkardığını takarken ve nasıl takıldığını göstermek adına 3-5 tanesini atlamayacağım. Evet, switchler de tamam. Artık keycap'leri takma zamanı. Benim satın aldığım üründe toplamda 100 tane switch olduğu için toplamda 6 tanesi arttı. Bunlar da yedek olarak değerlendirilebilir. Bu kısımda Razer markasının PBT keycap'lerini takmak üzere tek tek sıralıyorum. Hemen üst kısmına dikkat edecek olursanız rakamlar yazıyor 1, 2, 3 diye. Bu rakamların da takarken büyük bir kolaylık sağladığını söyleyebiliriz. Özellikle sıraya dikkat ederek yaparsanız hiç zorlanmazsınız. Hemen bu kısmı da hızlıca geçiyoruz. Ve şöyle bir sorun çıkıyor ortaya. Gördüğünüz üzere normal layoutlu bir klavye olmadığı için elimdeki Razer'ın PBT keycap'lerinin uyumlu olduğu tuşlar buna uyumlu olmuyor. Bu sebeple elimde bundan farklı bir keycap setinden mini klavyelere özel tasarlanmış bu ufak CTRL, işte ufak fonksiyon tuşlarından bulunan eklentileri oradan alıyorum. Mesela örneğin ufak artı tuşu da yok. Onu da aynı şekilde oradan temin ediyorum ve devam ediyorum. Klavyeyi ilk bilgisayara taktığım anda zaten LED'lerin o keycap'lerden çıkışından anladım çok daha kaliteli bir izlenim bırakacağını. Zaten bırakmakta zorunda. Bütçe olarak da çok daha alakasız seviyeler de. Neyse geçelim. Önemli olan burada görüntüden daha çok ses oldu benim için. Çünkü hiç beklemediğim bir ses yükselmesi oldu yani. Hemen hızlıca bir ses testini yapalım son kez.
Evet, bütün süreç bu kadardı ve şu anda ekranda toplam maliyeti görüyorsunuz. Sizce bu şekilde bir yükseltme için bu paraya değer mi? Yoksa direkt olarak hazır klavye almak mı daha mantıklı? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Farklı bir videoda görüşmek üzere.